Hola amigos, bienvenidos a la segunda parte de Juanchito Comunica. Quítate, baboso. De Juanchito Comunica. Y miren lo que me acabo de encontrar, gente. La verdad, no se vale. Miren, Mucha gente irresponsable a la verga, compa. están haciendo una fogata en el techo. Chale. Chale, no manches. Mucha gente Luego, ¿por cochina, qué se ¿no? mueren las ballenas y les entierran los popotes a las tortugas? Ahí está temblando mi mano. Por eso Dios se enoja. Miren, ahí empiezan las... Hace Ahí está frío. temblando, está temblando. Hace frío, Ahí Está empieza, temblando, creo que está temblando. empiezan los incendios. Cabrón, está temblando. Cállate, baboso. Está temblando, güey. Está temblando. Dame tu pinche...